langsung dimakan. Wih, pasang umpannya dulu. Oke, tajur yang sudah kita pasang, kita tunggu aja. Ini tajurnya kita tinggalkan sekitar 1 jam ya, sekitar 1 jam lah kita tinggalkan. Nanti kita lihat hasilnya. Oke. Ini ya tempatnya. Wih. Ukuran yang kecil ya teman-teman. Kita lanjut lagi. Langsung dimakan. Tunggu, ini belum teman-teman. Juga sangkut.
Dua nyangkut pokoknya. Pindah posisi. Terus langsung dapat. Langsung makan. Oh, semua nyangkut. Kita lihat hasilnya. Apakah ada? Ditarik nih kayaknya. Habis umpan. Habis umpan. Hasil tadi. Cuma dapat 2 aja.